Hmasabik ah Baibal Cathiang rel hna usih. Thaizing ah ruah dingin ka duhmi Baibal catang kaa thimmi cu Salm hlabung 23nak kha a si. Bawipa kan tuukhal ti a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak bang bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law, Bawipa, zeihmanh ka ti lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nunchung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Johan thawngṭha bia ngan pahra a ne hlei in hlei tiang. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah nih Pa ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Cun an ca i ka luhlauh kha ka sian. Hi tuurun chung i a um lomi ka ta a simi tuu dang an um. Annih zong kha ka ratpi ve hrimhrim hna lai. Ka aw kha an ngaih lai i tuukhal pakhat tangah tuurun run khat ah an i cang lai. Hebrew cakuat 12 pakhat in pahnih e tiang kha si lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawtu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Kan relmi Pathian, Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Nithaizing hi MCC kum 33 a tlinnak camtuak lawmhmi a si i kan dihlak nih MCC cu Pathian nih thluachuah pe ko seh tiin hmun khat te voi khat tein au ti usih timi kha kaan sawm hna. MCC cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan i lawm tuk ni thaizing cu kan i lawmh ni hrimhrim a si. Thla kan cam lai. Kan biakmi Pathian kan Bawipa, nangmah Pathian hi vawleicung thiamnak le ngaihchiat ṭhawnnak in ṭuan khawh a si lo. Maw Bawipa, nangmah Thlarau Thiang rak ṭum law. Pentecost ni ahcun Thiang Thiang Thlarau Thiang na pek nai Peter nih na Thiang a phuan tikah va takak le minung thong thong nih thilnak an in i Bawipa, nang cu zeizong vialte tuah khotu le a kan tlantu na si tiin mi nih an in thangṭhat bantuk te kan i thaizing ah nangmah min cu thangṭhat kan in duh. Maw Bawipa, nangmah ron i phuang ko, a phuangtu ding kei ka salpa ka lei ka dang hna zong hi ron thiamter law. Maw Bawipa Pathian a thei ngai dingmi zumtu hna an lung khar ko hun piak hna in na biathiang cu ṭha tein kan muan kan thei i kan nunpi khawh nak lai thluachuah kan pe ko sawh ti na kan lang kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan ngal Pathian. Amen. Minung hi chuahcam tuaknak lawmhni kan tuah paoh ahhin happy birthday to you tiin pakhat le pakhat hi kan i bia chawn tawn. Hi ni thaizing cu hika hmun ah kan Khrihfabu kum 33 a tlin ni a si cang caah kan Khrihfabu caah hin happy birthday tiin kan au i Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kan timi kha a si. MCC keimah ka hmuh ning ah cun Austria ram chung i a ummi Chin Khrihfabu hna lakah hin a dam bik cemmi Khrihfabu si ko lo maw timi kha ka tuah. Khakha keimah ka hmuh ning a si. Pathian nih thluachuah kan pe chin ko seh. Hi ni thaizing ah nan sinah chim ka duhmi cu kum 33 kan tlin camtuak lawmhnak ni ah hin kan hnulei in mer selaw Pathian nih zeitluk in dah thluachuah vanluh a kan pek ti. Cun kan hmailei zong kha zohchin hmailei ah thong in kal chin u selaw kan hmailei hin tah Pathian nih zei bantuk thluachuah dah kan ca hin a kan chiahpiak rih ko ti zong kha ngiatthlai pah tuah usih timi kha chim ka duhmi a si i caah cun thaizing ah ruah ding in ka duhmi cu hmailei kal tikah hnulei i mer pah usih timi te kha a si. Hmailei kan kal tikah hnulei hi kan i mer tak lo si ahcun kan ral nih a kan dawi pinah ka hmu lo kan sual lai cu ka phan a um caah hi kum lei kan tlin ni ah hin khate zong kha ruah awk ṭha ko lo maw ti kha ka ruah i cu ka van thimmi te cu a si. Nunnak ah teinak kan hmuh ruangah i lawmh hi a ṭha ngaingaimi a si. Thil ṭha a si. Teinak kan hmuh tik paoh ah kan i lawm. Kha kan thil ṭha a si. Hi kan cathiang chung zongah kan hmuhmi cu teinak a hmumi paoh nih lawmhnak an tuah lengmangmi kha kan hmuh. Moses nih a mipi kha a hruai hna i Pathian kamhmi ram lei ah an kal tikah khan Exodus a ngan 15 chung kan hmuhmi cu mipi hna he hla an sa. An hla sakmi kha zei si kan ti si ahcun Egypt ram chungah saltannak chungin na kan luatter i atu cu cawnnuk le khuai le ti a luannak hmun kamhmi ram Kanaan ram ram lei ah na kan hruai cang caah tiin lawmhnak hla an sa i Pathian min in teinak an hmuhmi kha an i lawm. Cu bantuk cun Miriam zong nih khan lawmhnak hla kha a rak sa timi kha Exodus a ngan paleinak chung khan kan rak hmuhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Biakam Thar chungah kan hmuhmi cu u le nau hna, a chel ahcun Bawipa zanriah kan i hrawm tawn. Hi Bawipa zanriah kan i hrawmmi hi kan zumhnak kha Bawipa kan tharter i Bawipa a zummi kan si caah Bawipa a kan dawtnak kha ve kha kan hngal ṭhan i cuticun Bawipa Jesuh Khrih kan caah in tuahnak vialte kan hnulei ah a rak cangmi vialte kha kan hngal i cu kan hngalh bu cun hmailei ah kan kal laimi kan zumhnak zong kha tharchuah in Bawipa Jesuh Khrih a mi kan sinak kha langhter cuahmah usih tiin Bawipa zanriah kan hman tawnmi kha a si. Hihi kan zumhnak kong he pehtlai in a cangmi kha kan i mer hnawh i hmailei kan kar hnanak ding caah kan tuah tawnmi kha a rak si. MCC a nung cangmi hi kum 13 a si cang i kum 13 kha kan hoi zoh i kan hoi coih tikah kan hmuhmi kan hmanthlak cu zeidah a si timi kha nithaizing ah va zoh ta u selaw. Khrihfabu timi hi minung pakhat in a thawkmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak bunhmi a si. Kannih kan MCC hi nithaizing ah kan theih bantukin minung 15 nih i rak thawkmi a si. Sihmanhsehlaw nithaizing ah cun fa pei kan ngei cang i kanmah hi MCC Khrihfabu chungah in dah chungtel pei kan um cang i family in chungkhar in pei kan um cang timi vialte kha nithaizing ah kan theih cangmi kha a si. Kum 13 kan nunnak chungah hin kan ton cangmi thluachuah vialte siseh, Satan tukforhnak le harnak le thihlonak le ngaihchiatnak kan tonmi vialte siseh, kha vialte kha hmunkhat ah chia in cuai thai ti u sih law, Pathian thluachuah kan hmuh kan comi nih hin a tampi a tei lai timi kha kan hmuh. Cucaah cun kan Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Dawtmi u le nau hna, kum 13 chung kan nunnak lamtluan hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih kha atu cu MCC Khrihfa nan si cang i khan hruai cang lai kum 13 chung nan phan cang i kha khan duhdim tein ṭhu ko u tiah kan ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan kha nan sir tein kan um hnawh ko hna, nan sir te ah kan dir ko i lam nan kal ah zong nan sir tein kan kal ti ko hna caah lungdai tein um ko tiah a kan ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kei cu tuukhal ṭha ka si, nan hmaiah ka kal lai i ka nu te hin ka zul u tiah a kan ti. Lam kaan hmuhsak hna lai, kaan hruai hna, kaan hruai hna lai i nan herhmi vialte kha kaan tuahpiak hna lai. Ral um ding sia le ral kaan ven hna lai. Ei awk nan ngei lo sia le ei ding kaan pek hna lai, din ding zong kaan pek hna lai. Thilthuam nan ngei lo sia thilthuam zong kaan pek hna lai tiah a kan ti i tuukhal nih a tuu a zohkhenh bantuk te khan a kan zohkhenh i kan hmai tein a kan kalpiak i a hnu in a zulmi kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih na vailamtah tung kha i thawk law ka hnu te hna ka zul tiah a ti. Hi na pumsa nunnak kha alpi law keimah tu kha hong ka zul tiah a ti. Kum le kum chung i kan nan cawngcang ti thluachuah vialte khan cu inn te in ko law it ko law i nuam ko tiah a kan ti lo. Sihmanhsehlaw kum le kum chung nan nunnak ah hin kan si. Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cahmi cu a si. Kan hmai ah kal lam a kan hmusak, thazaang ṭhaṭha kan pek. Nifatin kan nunnak ah a kan tharchuah. Bawipa Jesuh Khrih kan pawng tein, duhdim tein kan um khawh ve nak ding caah a kan um hnawh i kan pawng te a ummi kha kan hnangamnak a si. Dawtmi u le nau hna, ni thaizing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan hmai ah ka kal hawk ka zu a ti tikah hin Hebrew cakuat chung i kan hmuhmi pakhat ah hmailei thiangmi kawltung lei ah khan laksawng hmuh dingah a tlik in ti u a kan ti. Kan hmailei kan fonh tikah hin kan hnulei i a tangtami thluachuah kan comi vialte le mithiannak kan tonmi vialte kha zoh in thluachuah kha a let hnih in co ṭhan dingah le ngaihchiatnak kan tonmi vialte chung khan a let hnih in pakhat le pakhat i zawnruah in hnangamnak i pek dingah thazaang thar lak i kan Bawipa Jesuh Khrih he hmunkhat te ah hmailei ah nawn ding kan si i kan hmai ah an chiahmi kan co ding laksawng hmuh ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih he hmunkhat ah tlik ding kha kan si. Kannih cu hmunkhat ah hiti te hin ṭhuto zau tein Pathian thluachuah kha aa hrawm i aa nuam i aa lawmmi men kha si loin Pathian thluachuah kan hmuh kan tonmi vialte kha i tlikpi in hmailei ah an nor rih. Kanmah pakhat le pakhat zong kha kha thluachuah kan hmuhmi kha i phawzam in kan pawngkam i a ummi midang dang zong kha Pathian thluachuah a phawzam dingmi tu kha kan si. Kha kha MCC kan nunnak ah hin ni thaizing ah kan hmuhmi cu kan thlacamnak chung zongah request cungah aa telmi cu mission field ah rian kan ṭuannak caah khan missionary kan thlahmi hna caah thla kan cam. Kha kha MCC chungtel lawng kan i zohkhenh si loin MCC nan thazaang chuahnak thawngin missionary Paletwa in nan thlahmi hna kha a si. Khati khan Pathian thluachuah kha hika hmun lawng ah i lawmpi si loin pakhat le pakhat Ermina sinah kan pawt kan zamh hna i Pathian khamhnak dawtnak a vel a thawngṭha kha Laitlang tiang zongah a phuangmi kan si. MCC kan nunnak ah kan i tinh kan i ruahchanmi cu kan cherhchan cu vawleicung kal kan Pa Pathian khamhnak thawngṭha hi phuang a si timi kha a si. Kha kha Hmailei kan kal sinah hin kan kal ti hngami le kan nun sinah hin kan nun ti hngami a rak simi a si. Cu cun Bawi, Bawi Khrih ah hin kannih cu a ṭhang cuahmahmi kan si timi kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan ṭhan cuahmah bantuk in kan Bawipa Jesuh Khrih a hnu ṭha tein kan zulh i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian kha kan ṭuan a si si ahcun hi Khrihfabu hi a nungmi Khrihfabu a si lai timi te kha kan hngalh. Cucaah cun hmai i kan fon tikah hin ti awk thil a tampi kan tong ko lai. Ngaihchiatnak khualram caan ram kan tong ko lai. A thil ahcun hi thil hi zeitindah kan tuah lai ti khuaruahhar kan caan zong kha um ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan hmaiah kal in a kan hruai caah cu kan Bawipa nih cun ṭih hlah u a kan ti, phang hlah u a kan ti. Nan sinah Caan a dongh tiang ka um zungzal lai tiah a kan ti. Pathian nih a kan umpinak hi kan sinah hin a um zungzal mi si. Zeitik hmanh ah Pathian nih a kan kaltak bal lo timi kha a fiang tein kan hmuh. Cucu zohhmanh caan a dongh tiang nan sinah ka um zungzal lai, ka um camcin lai. I will be always with you till the end of the age a ti. Um zungzal lai, um camcin lai a ti. Cia cua camcin timi cu a cat ti lomi caan khi a si. A cat kho lomi caan khi a si. Khakha continuous a si. Aa peh lengmangmi caan khi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih umpinak hi nizan lawng si lo, ni lawng a si lo, thaizing lawng ah si lai lo. Kan nun chung vialte a si lai. Zungzal nunnak ro kan ka bantukin zungzal nunnak ro kan co cu kan Bawipa Jesuh Khrih he cun kan um ti ko lai timi kha a fiang tein kan theih i kha kan pawl tung a sangmi cu a rak si. Kha le kan kan tli kan tli pa hin a kan fial ti tiang kan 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 si. Dawmi u le nau hna, cu si caah cun kan than i hmailei i Khrih ca i kan fam tikah hin kachin kha hmuh ti zong a si, Thaizing ah tuah ṭhan hna. Rian cun a zultu hna nih an rianṭuannak kan zoh tikah cun a zultu hna kha Pathian nih a kawhnak a kawhnak hna hmun poah an kal. Pathian nih a fialmi hna rian paoh kha an ṭuan. Cucaah cun a zultu hna an kalnak paoh khan Khrihfabu a dir lengmang timi kha fiang tein kan hmuh. Kannih zong hi nangmah le keimah zong hi atu chanthar ah kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu kan si. We are the modern disciples of Jesus Christ kan si. Bawipa Jesuh Khrih chanthar i a zultu cu nangmah le keimah hi kan si. Cu si caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zultu cu thawngṭha bia a phortu an si i miphun vialte kha Bawipa Jesuh Khrih kong an chimh hna i Bawipa Jesuh Khrih nunnak kha an phawt an zamh hna i Bawipa Jesuh Khrih ah khamhnak an ngeihter ve hna timi kha a fiang tein kan hmuhmi a si. Ni thaizing zongah kannih cu Hakha rian kha a ngeimi kan si caah hmailei i kan lor cuahmah tik zongah hin ruah ding thil a tam iar a ummi a si. Cu a tam iar ummi lakah cun pathum te von chim ka duh. Hmailei kan nor cuahmah lio ah hin a biapi bik in kan chiah hna mi cu minung kan hawi hna hi an si. Minung hi biapi ngaingai ah chia hna u sih. Bawipa Jesuh Khrih nih minung kha a dawt hna. An rawl a ṭam tikah rawl a pek hna. An tha a bat tikah dinhmun ka si keimah nih ding tin a kawh hna. An zawt tikah a damter hna. Cun an thazaang a der, a der tikah a dirkamh hna i thazaang a pek hna. Kannih NCC Khrihfabu zong hi Bawipa Jesuh Khrih hnu a zulmi, Bawipa Jesuh Khrih a zulmi bu kan si, mi bu kan si timi kha philh hlah usih. MCC member kan chung hrimhrim kan zoh tikah kan khua zong aa dang, kan tlang zong aa dang, kan holh zong aa dang, hmun kaa kip in a ra ciomi kan si. Kan aw zong hi aa khat lo. Pakhat le pakhat kan mui zong aa khat lo. Kan tung a san le a niam zong aa khat lo. Kan i lo lo, kan i dang dih. Kan i dannak te hi cohlan thiam kan har. Kan i dan ruangah hin i soi hlah usih. Kan i dan ruangah hin kan thang i chiat hlah usih. Kan i danmi te hi muici kan ngeimi a si i kan i dan ruangah hin Pathian hmaiah aa dawhmi mibu kan si ti te kha hngal zungzal selaw chungkhar pakhat khan in nung usih ti te kha kan theih hrimhrim a haumi si. Ka khua a dan caah, ka tlang aa dan caah, ka holh aa dan caah tiin mah tein peu hlei ding kan si lo. Kan khua aa dang, kan tlang aa dang, kan holh aa dang, kan mui aa dang, kan zeizong te aa dang. Aa dang mi vialte a kan fon, a kan funtomtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfabu kan ser tikah hi chungah hin pumkhat kan si timi te kha fiang tein kan hmuh. Cu si caah cun nang le kei cu pum pakhat i a lu le a ban bantuk kan si. Pum pakhat ah pum ṭhen tete um i pum ṭhen hna nih kut nih kei cu ke rian ka ṭuan lo ke he kan ka sai lo tiah ti kho lo. A ṭuanmi cu kut rian a si sihmanhsehlaw ke a kal khawh ding caah bawmtu a si. Kha bantuk khan kan pum i a ummi ṭengnge tete kan ngeihmi hi kan pum a ṭengnge tete hi pakhat le pakhat hmunkhat i rian an ṭuan lawnglawng ah hi kan pumpi a nung khomi a si. Kha bantuk te khan kannih MCC member cu kan si awk a si. Kan i dannak paoh ah i soi i thangchiat loin kan i dannak paoh ah kan i lawh chinchin timi te tu kha ngei usalaw chuncha kan lo timi te ka philh hlah u. Chuncha khi muici pasarih a ngei i a muici pasarih a von i komh lawnglawng ah khan chuncha aa dawhnak khi a fiang tein kan hmuh khawh a si. Cu bantuk cu kan si MCC cu chuncha kan si. Chuncha timi cu Pathian le minung biakamnak a fehtertu caah Pathian nih a kan pekmi a si. The covenant of God, no, between God and man. Minung le Pathian lakar ah Pathian ka nung ko dah kaw ti a kan hmuhsaktu ah chuncha a kan pekmi a kan pekmi a si. Nang le kei cu MCC chungtel kan si tikah kan i dang cio ko nain chuncha kan si i Pathian biakamnak a phortu kan si ti te kha philh hlah usulaw Khrih ah pumkhat kan sinak kha cawm chin lengmang usih, tharchuah chin lengmang usih, thazaang la chin lengmang usih ti kha a pakhatnak ah khawmh ka duh hna. A pahnihnak ah cun member dihlak hi tuanvo kan ngei dih. Ka chim ni kha hmailei kan ruat tikah a pakhatnak ah minung hi biapi in ruat usih ka ti kha. A pahnihnak ah member dihlak nih ṭuanvo kan ngei dih ti kha hna usih. We all have part to play a ti. No, cun we all have part to play. Ka thiam i aa dang, ka thiam i aa dang, kan i dang dih. Sihmanhsehlaw ka thiam in rak put, ka thiam in rak put, na hnam in rak put, ka hnam in rak put tikah cun thazaang ah a cang. Kha kha hmailei kan kalnak ah a ṭha bik cemmi a si. Cucaah cun ṭuanvo kan ngei dih. Kan hnu le khan MCC hruaitu hna nih MCC hruaitu training rak kan pe ta an ti i leadership training ka pek hna tikah caan tlawmte kan ngei, caan tlawmte kan ngeihmi chungah cun kan nu a simi Khrih lei ah a lampi in ṭhang usih timi kha kan i cherhchanmi a si caah kan nu lei kan nu a simi Khrih lei i a lampi in ṭhan ding caah pum in kan ṭhan a hau, lungthin ruahnak in kan ṭhan a hau, thlarau in kan ṭhan a hau. Hi vialte kan ṭhannak ding caah hin assessment tuah a hau. A zei bik hi dah MCC kan i hruainak ah hin kan herh bik cemmi a si timi kha chuahpi tuah u. Nanmah chung in chuak seh ka ti i hruaitu dihlak nih an von chuahpimi cu thlacamnak kan herh bik ti kha chuak. Thlacamnak kan herh timi kha pakul le pakul le pasarih thlacamnak kan herh bik ti kha chuak. Khakha MCC a lamkim ṭhatnak ding caah kan rak herh bik cemmi thlacamnak a si rua. I hruaitu hna nih thlacam kan herh ko tiah a phi an chuah cang ti kha hruaitu hna nih atu hi thlacamnak program kha an suai lengmang ti kei cu ka zumh. Khakha MCC kan nunnak in kan herh bik cemmi a si caah kha kan herh bik cemmi kha tuah khawh ding ah zeitindah kan tuah ṭuan lai timi kha hruaitu rian ah a cang. Hi hruaitu hna nih thlacamnak kha an tuah. Hi kan hnulei ah council meeting kan tuah ṭhan i cu ahcun kha council member dihlak hi thlacamnak tuah usih ti a si i Khrihfa upa hna cu zarhkhat in zarhpini zing ah thla kan cam. Cucaah cun council member dihlak thlacam zong hi thlakhat ah a nu bik zarhpini tal khi i cam seh ti a si i council member dihlak zong kha thlacam ding in an cam hna ti kan theih. Cu bantuk cun Khrihfabu member dihlak, family dihlak hi zei bantuk in dah thlacam a si lai ti zong an tuaktan lio a si ko rua ti ka ruah. Hakha ṭuanvo kan ngeihmi a si timi kha fiang tein ka hmumi a si. Cu si caah cun MCC Khrihfabu nunnak caah hin a biapi ngaingaimi cu nangmah na si. Keimah kaa tel lo ahcun MCC Khrihfabu hi a nung kho lai lo i a ṭhang kho lai lo ti kha thei zungzal. Keimah kaa tel lo a si ahcun MCC Khrihfabu nih rian a ṭuan kho lai lo timi kha thei zungzal law keimah timi hi MCC nunnak caah a biapi bik cemmi ka si timi kha thei zungzal ko timi kha chim ka duhmi a si. Cu ve bantuk cun ṭuanvo kan ngeihmi cu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hin zawnruahnak timi hi kan ngeih hrimhrim a hau. Hlan lio ah nan rak nunnak ah khan nan hmuh cangmi thil tete a um i a tam iar tiin ka ruah. Mizaw kan ngei, mizaw caah heh tiah thla nan cam. Zeitluk in dah Pathian nih thluachuah an pek hna, nan thlacamnak kha a ngaih i ni thaizing ah a thi ngami hna kha thi loin an nun ṭhan kha a si. Ruat u, Pathian cu thangṭhat um ko seh. Pathian cu a ṭha. Kha vialte kha kan hmuh kan ton cangmi a si. Pakhat le pakhat nan i dawt i nan zawn nan i ruat i thla nan i campiaknak thawng kha Pathian nih a ngaih tikah cun nan thlacamnak kha a tling i a zaw hna an dam. A thi bak lai an timi hna kha an thi ti lo, an nung ṭhan. Hallelujah, Pathian cu thangṭhat ko seh. Khati khan MCC nih kan biakmi Pathian cu a nungmi Pathian a si caah kan lungput hrimhrim ah hin cu Pathian cu tlaihchan u selaw kanmah zong hi pakhat le pakhat i dawt dingah ṭuanvo kan ngei, pakhat le pakhat thla campiak dingah ṭuanvo kan ngei, pakhat le pakhat zawn i ruah dingah ṭuanvo kan ngei ti kha philh hrim hlah u. Kan i lawm ah lawm khat siseh law kan caah ṭah khat siseh. Cucu Khrihfa kan nundan hrimhrim a rawk si. Paul nih a kan forhfialmi cu pakhat le pakhat nan thil khaih sawng ulaw cuticun Khrih nawlbia nan zulh cu a si lai a ti. kan i veng lo, zawn kan i ruah lo a si si ahcun Khrih a zultu kan sinak kha a lang lai lo a ti tawn. Cucaah cun thil kan ngeihmi chawn ding kha ṭuanvo kan ngei. Dawtmi u le nau hna, zaangzel thathu in um hlah usih. Midang va bawmh le va chanh kha kan rian ah ruat ko usih. Zaangzel thathu i um zau in sian lo timi tu kha lungruah tuah hna va siang u. Pakhat le pakhat ba chan u, pakhat le pakhat ba bawm u. Fimthiamnak le thil ti khawhnak thazaang a ngeimi talent a ngeimi pawl nan talent paohpaoh kha hika ah hin biakinn ah khan rak pu u law hi Khrihfabu sin ah rak pu u law kha khan hi Khrihfabu kha ṭhanter u. Kan i dan cionak hi cohlan i thiam selaw i dawh chin lengmang u sih. Pumkhat kan sinak hi hi kan Khrihfabu in lang ko seh ti te kha chim ka duh a si. Tuanvo kan ngeihmi ah hin kan hnulei ah kan treasurer pa U Ke Thawng nih a rak chimmi kha nan theih ko lai ka ruah. Zarh 50 le zarh hnih kan ngei i cu chungah cun zarh 20 le zarh sarih tal kha naa pumh lo ahcun MCC Khrihfa chung tel a tlingmi MCC Khrihfabu a dawmi na si hnga maw timi kha ruah awk a um a ti. A hmaan ngaingai tiah ka ruah. Zarh 50 le zarh hnih kum khat i kan neih chungah hin zarh 20 le zarh sarih tal biakinn na phanh lo a si ahcun naa check a hau. Na dam ko ṭung, na dam ko nain biakinn na panh lo. Zeicahdah a si? Chungtel cu kha bantukin kan nun ding a si lo. Cucaah cun ṭuanvo kan ngeihmi cu thlacam kan ngei kan ti cang, i dawt kan ngei, i zawnruah kan ngei kan ti cang. Atu ah pumh hi kan ṭuanvo a si. Rian an ka khit thengmang lawngah ka kal lai timi ruahnak na ngei si ahcun a tlumchukmi na si. Rian an in kin ah khin lo ah Pathian biakinn na panh i Pathian biaknak chung na ṭhutmi cu Pathian Pathian he i pehtlaihnak a fehtertu na si i na nunnak lam a tuangmi na si te kha khate kha philh hlah. Cucaah cun biakinn pumh kha ṭawan na ngei timi te kha zeitin hmanh ah philh hlah u sih. A hnu bik ah chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh Khrih hi zohchih u sih ti si. Atu ah Cathiang kan relmi cungah khan Bawi Jesuh hi i zohchih u a ti. Jesus is our perfect example. A tling a tling taktakmi perfect example cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Khrihfa kan nunnak ah hin Jesuh dah lo cun zohchun ding pakhat hmanh kan ngei hna lo. Jesuh Khrih cu kan zeizong te a si. Hi hmailei kan lio cuahmah lio ah hin in khawhnak le tei khawhnak kan petu cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Bawi Jesuh kha theih lo tein kan zoh peng, kan zumh peng, kan dawt peng kha a haumi a si. Cuticun Jesuh cu a kan hngalmi, a kan dawmi, a kan khamtu, a kan tlanhtu a si bantukin kannih zong nih Jesuh kha kan hngal i kan dawt i a kan khamtu a si ti kan cohlan a si si ahcun tukforhnak, rawhralnak, thihnak chungin kan luat lai i Khrih kha kan i zohchih caah teitu lakah teitu kan si lai ti te kha fiang tein kan hmuh si. Kha kha keimah ruahnak ka chimmi si loin kan Bible Cathiang ah khati te khan kan hmuhmi a si. Jesuh kan i zohchih caah teitu hna lakah teitu kan si. Roman khuadel le 37 in 39 kan zoh si ahcun teitu lakah teitu a simi nunnak cu kan hmu lai. We are more than conquerors because of Jesus. Bawipa Jesuh Khrih thawngin teitu taktak kan si ti te kha thaizing ah chim ka duhmi a si. Kan Pathian cu kut a ngei lo, na kut kha Pathian a kut siseh. Kan Pathian cu ke a ngei lo, na ke kha Pathian ke siseh. Kan Pathian cu mit a ngei lo, na mit kha Pathian mit siseh law, na hna kha Pathian hna siseh, na hmur na lei kha Pathian hmur lei siseh law, cuticun Pathian rian caah hmailei ah lor chin usih. Pakhat le pakhat i hram usih. Pakhat le pakhat zeitin hmanh i zohchuk hlah usih. Minung ah an ṭhatnak kha hmuh thiam i zuam law an ṭhatnak lawnglawng kha chim usih. Cuti kan um si ahcun. hmailei kan kar hlan ah hin a kal chin thluahmah mi kan si ko lai ti te kha chim ka duhmi a si i a hnu bik cem ah lawmhnak pakhat ten von chim ka duhmi cu kan hnulei ah October 13 ah khan Melbourne City Council le Melbourne City Myodaw pawl an rak kan leng i cu ahcun kan ton hna kha nan theih nan dihlak nih tel kha kha ni hi nan tuah nan tuan nan cawn nan cangmi vialte kha Pathian zong nih hna a tlak mi si ti ka fiang tein ka hmumi a si. Hi kan e pawl zong kha kan kawl tuk pawl zong kha an i lawm tuk. Hi zarkhat voi kan caan kuat lengmang ko. Hi a ṭha tuk an ti lengmang ko. An chimh kho hrimhrim lo. Hi mah hi kan zei i DVD nan tuahmi te zong kha ka va pek hna lai. I ziah nan herhmi kan tuah khawh mi cu um lo maw zeihmanh nan kan chim bal lo ti hi atu le tu an ka ti lengmang. I cu si caah cun mah nih ruah sur lak i nan hlasakmi le nan laammi le khati i nan conglawmhmi hna kha an i lawm tuk hringhran. I Khrihfabu rian kan ṭuan kan ti tikah hin kha bantuk khan kan dihlak in i tel ding ee program kan ngei an ti ti paoh ah khan rat khawh i zuam law na tuah khawhmi te kha rak tuah lengmang. Khati si ahcun kan nung lai i midang caah ceunak cu kan si ko lai. Kha kha Khrih lei a ṭhan cu a si ko. Kha kha kan kawltung lei kan timi cu a si ko. Cucaah cun kum 13 kan tlinnak ni ah hin hmailei ah nawr chin u sih law Khrih kha ṭhat loin zoh u sih. Kanmah pakhat pakhat i daw u sih. Minung kha a biapi bik cem in ruat u sih. Paisa mawṭaw nakin minung an si deuh timi kha hngal zungzal u sih minung caah khan Pathian khamnak thawngṭha hi phuang u sih timi kha chim ka duhmi si. Pathian nih thluachuahnak tampi in pe hna seh.